Le, ei hriet seng ta angin, tulai Manipur tienga ei unauhaiin harsatna nasa tak an tuok a, raltlan khawm tam tak an um ta bawk a, an umnahaia fein ṭhangpui nuom hle inla khawm, nunau renga fe thei a ni naw leiin, relief-a umhai ta dingin thilpeka ṭhangpui theina ding lampui ei hung buotsai a nih a. Thei ang anga thilpeka ṭhangpui dingin thlirtuhai a hmasan ei hung ngen a nih. Thilpeka tlawmngai nuomtuhai ta ding chun description-a hin GPay number ei sie ding a nih a, bituk a um naw a, ei thei ang tawk kha ei thaw thei a nih. Chun hieng thaw khawma umhai hi a hlawm deua pek ei nuom a ni leiin May tarik 15 chena ei pek ding a nih. Ṭhangpui ngaihai ṭhangpui ding ti hre zingin ei unauhai ta dingin ei thei ang ang lo thaw lawm ve dingin ei ngen a nih. Chun comment-a hin ei thaw zat dinghai kha ei hung hril sa bawk dingin ei zuk hril ni raw se.